Treno in transito al binario 3, allontanarsi dalla linea gialla.